Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan, GBKP Majelis Runggun Rumah Kabanjahe. Sendah enggo seh kita ku bas wari Minggu tanggal 19 April 2020. Tangkas tuhu kerna perkuah ate Tuhan si ngarak-ngarak kegeluhenta. E maka i bas paksa enda, i tengah-tengah jabunta, ersikap kita, Pustaka Si Badianta, Kitab Ende-endenta, panduan liturgi, guna banci ras-ras kita pulung, bapa, nande ras anak-anak, iupayaken gelah banci radu ras ersembah muji Tuhan. Dage mari sipesikap ukurta, sipesikap ingan kundulta, guna banci sibenaken kebaktin wari Minggu i bas paksa enda. Terpuji gelar Tuhan Dibata si masu-masu kegeluhenta. Amin. Gegeh kuasa Kesah Si Badia. Ibere Tuhan bangku tiap jam. Kata wari pe itemanina. Iidahna kai pe si kuban. Perdalanku pe ikalina, setan iblis ipalawasna. Kuasa doni la ergegeh bangku, Tuhan saja man ikutenku. Adi alu kagia. Tutus pulung i bas gelarNa. Reh me Ia ku tengah-tengahna. Sabap enggo ipadankenNa. O Tuhan, kupinto Kam saja, memehi geluhku tiap jam. Amin kentisik siksa jagian, la ateku erleka ras Kam. Tiap wari Tuhan kap ras aku. Pemerena nge geluhku e. IangkatNa adi guling aku. TalukenNa iblis jahat e. Malekang ateku temanina, keleng ate dengkap ras Ia. Tandeken kentisik Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Quasimodogeniti, si ncidahken kecibal kegeluhenta selaku anak Dibata bagi danak-danak si mbaru tubuh. I bas kekotenta arus me kita erpengarapen ku Dibata, gelah banci nggeluh. Mari dage bengket kita ku bas kebaktin enda, gelah kita tuhu-tuhu nggejapken uga Dibata tetap ngasuhi kegeluhenta si tetap erpengendes man baNa. Perpulungen tedis, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 217, ayat 1 ras ayat 3. I bas gelar Dibata Bapa, ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si si mereken kegeluhen si mbaru man manusia si tek man baNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si njagai kegeluhen manusia. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras pemulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Kuangkat tanku ertoto aku man bandu, desken taneh kelegon, muas aku man bandu. Masmur 143 ayat 6. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 174 ayat 1 ras 2, ipandu song leader ras organis kita. Perpulungen kundul. Dibata kap ulu kegeluhen, Ia me nande si pebelin-belin dingen njagai anak-anakNa, gelah nggeluh reh dewasana i bas ndalani kegeluhen. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku nirangken Kam, si njagai aku i bas kinilangarsupenku ngantusi perdalanen doni. Dibata kap ulu kegeluhen, Ia me Bapa si negu-negu dingen ngajari anak-anakNa i bas ndalani kegeluhen. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku nirangken Kam, si negu-negu dingen ngajari anak-anakNa i bas ndalani kegeluhen. O Tuhan, ola kal pelepasNdu kami lalap i bas kinilangasupen ras kepoten kami. Mari siampeken kerina kinilangasupenta, makeken pedahna alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 203, ayat 2 ras ayat 5, ipandu organis ras song leader kita. dingen perkeleng kap. La pedas ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumna sue ras dosanta. Labo ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta. Kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenna nari, nina, "Ola mbiar, anakku, aminna pe kam kitik dingen la ergegeh bagi gaya, sabap Aku kap si nampati kam. Aku Dibatandu Israel, Aku si engkelengi kam." Jesaya 41 ayat 14. Bujur Tuhan, i bas pergegeh si iberekenNdu. Amin. Meriah ukurta erkiteken enggo ipetetapna ukurta, e maka rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 75, ayat pemena ras ayat peteluken. Enda ipandu organis ras song leader kita. Perpulungen kundul, seh bengket me kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Kata Dibata si seh man banta i bas wari sendah ibuat i bas 1 Petrus 2 ayat 1 seh 5. Enda ioge kami secara tunggal. 1 Petrus 2 ayat 1 seh 5. Batu si nggeluh ras bangsa si badia. Erkiteken si e, tadingkenlah kerina si jahat, olanai erbual, ntah perpulah-pulah, ntah cian ate, ntah pe cekurak. Bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam, si rusur muas nandangi susu pertendin si la lit campurenna. Gelah alu nginem susu e reh belinna kam dingen selamat. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo inanamindu kap uga ulina Tuhan e." Dahilah Tuhan, batu si nggeluh, si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah, i bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mempersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata. erkelang-kelangken Jesus Kristus. Terjeng jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Senina ras turang, ope denga kita megiken Kata Dibata, marilah ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami i bas kemulian Surga, si itandai kami Kam, isembah kami i bas AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami. Meriah dingen malem ate kami, Bapa, i bas wari si badia, wari Minggu sendah enda. Sebab tangkas tuhu i bas perdalinen kegeluhen kami sada minggu enda, enggo iarak-arak dingen ipasu-pasu Tuhan. E maka i tengah-tengah jabu kami, bapa nande ras anak-anak, ersada kami guna muji ras mpebadiaken gelar Tuhan. Alu bage i tengah-tengah perdalinen kegeluhen kami enda pe, tetap kami ngerembakken diri ras Kam. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda, ate kami ngorati kerna KataNdu si badia. Sampati kami, Tuhan, alu gegeh kuasa Kesah Si Badia, si ringan i bas pusuh perukuren kami enda, gelah KataNdu enda ngasup idalanken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, o Bapa, sebab kerina kami anak-anakNdu, enggo sikap guna megiken KataNdu. Reh kami ertoto man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina senina ras turang kekelengen ni Tuhan, perpulungen GBKP Majelis Runggun Rumah Kabanjahe si nikelengi kami. Enggo ka kita jumpa i bas paksa enda i tengah-tengah kebaktinta wari Minggu enda, e maka mari dage sioge Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari si sendah enda. Erpalasken Kitap Masmur bindu 42, ayat 1 seh ayat 6. Masmur bindu 42, ayat 1 seh ayat 6. Enda iogeken alu responsoria, e maka i bas ngogeken secara responsoria bagenda, gelahna i rumahta pe kita ersikap guna peganci-ganci kita kerna ngogeken i bas Pustaka Si Badia. Mari dage sibenaken Masmur bindu 42 ayat 1 seh ayat 6, bagenda Kata Dibata. Ende-enden anak-anak si Korah. Muas tendingku man baNdu, o Dibata si nggeluh, ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu? Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Ia, seh i jenda me pengogen Kata Dibata, senina ras turang kekelengen ni Tuhan. Alu tema i bas wari Minggu sendah enda, ketedehen ate man Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, meriah dingen malem ateta i bas wari si sendah enda, i bas Minggu kenca Paskah. si igelari Quasimodogeniti enda. Engkai maka ikataken meriah dingen malem ngaloken wari si sendah enda? Labo perban enggo jumpa kita bagenda i bas wari Minggu, labo terjeng e ngenca, tapi enda Minggu kenca Paskah. Berarti banci isingetken mulihi man banta kai kin peristiwa Paskah hari Minggu si lewat. Memahami kerna kekeken Kristus e pe jadi kekekenta. Sebab kita pe memahami kematenNa asum peringeten Jumat si Mbelin pe jadi kematenta. Senina ras turang. Berarti labo hanya sebatas peringeten. Berarti labo hanya sebatas enggo isingetken i bas kalender Jumat Agung, Paskah, tapi kita lebih iajuk guna mengimani i bas kinitekenta maka kematen Jesus e enda ikut pe jadi kematenta i bas dosa-dosa ras kelemahenta. Kekeken Kristus enda pe jadi kekekenta. Asum kematenNa enda banci ibelasken kematen Jesus, sebab ngingetken kerna kemanusianNa. Ya. Ngingetken maka Ia Anak Dibata sekaligus Anak Manusia pe. Jesus e identitas diri Anak Manusia. Tapi adi ngerana kita kerna kekeken, berarti ngerana kerna penebusan si enggo idungi Tuhanta Jesus Kristus e, e maka kekeken e, kekeken Kristus Sang Penebus enda. Istilah si bagenda rusur ipake Rasul Paulus. Adina sigermetken kari i bas surat-surat Rasul Paulus, surat-surat pastoral ku tengah-tengah perpulungen, setiap ia ngerana kerna kekeken, melekat i je kata Kristus. Ya. Tetapi adi ngingetken ia kerna Jesus e Anak Dibata, lenga bo ilekatkenna kata Kristus, tapi kata Jesus selaku Anak Dibata, identitas selaku Anak Manusia. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan. Adina Tuhanta Jesus Kristus e enggo keke, berarti kita pe menang. Minggu kenca Paskah Quasimodogeniti enda ngingetken man banta ertina bagi anak si mbaru tubuh. Bagi anak si mbaru tubuh. Kenca keke Tuhanta Jesus Kristus e nggeluh si mbaru enda ternyata igambarken bagi anak si mbaru tubuh. Uga kin adi ikataken anak si mbaru tubuh, situhuna situasi fisikna lemah, ya. Banci ikataken ia labo ngasup pe bertahan hidup, adina labo lit ketergantungan ras orang tua, khususna ras nandena pe, si mereken panganna arah inemenna. Ya. Situasi mbaru tubuh enda, kegeluhen si mbaru enda pe, berarti situhuna amin gia kita enggo itebusi dosanta, bagi anak si mbaru tubuh erlajar i bas kai pe. I bas kegeluhenta selaku kalak si enggo itebusi, si enggo ngaloken kekeken Kristus e, berarti belajar bertekad, kembali belajar uga kita ngasup tuhu-tuhu erpengarapen i tengah-tengah kinitekenta, erlajar pe tetap ertedeh ate nandangi Dibata i tengah-tengah kegeluhen kinitekenta. E pe perlu kam kepe erlajar kekelengen ni Tuhan. Erlajar terus guna banci ertedeh ate nandangi Tuhan sue ras kata tema i bas wari si sendah enda. Kata Dibata pe ngingetken kerna ketedehen ate i bas situasi pemasmur. Oratenta Masmur bindu 42 ncidahken ketedehen ate anak-anak Korah. Ya, asum si e maka nina, "Kuinget paksa-paksa si enggona. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata, erdalan aku arah lebe arak-araken. Ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata." Adi enda me ketedehen ate, berarti situasina lanai kap bage. Ya. Sebab adina ketedehen ate banci nginget pengalaman si enggo lewat, banci adina ikataken ketedehen ate lenga ka tersehi. Em ia situasi-situasi adina ngerana kerna ketedehen ate. Ketedehen ate anak-anak Korah ban enggo pernah asum erdalan me arak-araken bangsa Dibata e guna ersembah man Tuhan ku bas Rumah Pertoton. Ia me pemimpin pujian. Ya, ia pemimpin pujian, pemasmur. E maka situasina lanai kap bage. Ia paksana i taneh pembuangen. Situasi bangsa Israel i taneh pembuangen. Seh maka enda jadi ende-enden ketedehen ate. Enda jadi ende-enden guna ngingetken mulihi bahwa pernah ersembah man Tuhan i bas Rumah Pertoton e alu meriah, alu surak, alu peran serta kerina bangsa Dibata, bangsa Israel asum si e. Metedeh me ate ban kepeken situasi bangsa Israel, lanai ka kap banci ku Rumah Pertoton. Jadi ternyata ogenta ntah pe oratenta enda pas kal bagi situasinta genduari enda. Labo lit si kebetulan. Ya, labo lit si kebetulan. Pas ka i bas situasi kurang lebih enda sada bulan kita bagenda, hanya banci kita kebaktin i tengah-tengah jabunta ras keluarganta. Tuhu-tuhu lit ketedehen ate guna banci pulung ras-ras i bas Rumah Pertoton. Tuhu-tuhu lit ketedehen ate guna banci ras-ras pulung bagi biasana perpulungen jabu-jabu, RPA. Gundari lenga ka banci. Adi siinget kerna si e megogo kal ateta. Ya, adi siinget pe kerna si e megogo ateta. Kami pe si ertugas bagenda arah Rumah Pertoton enda, megogo ka nge ate kami bagenda dah kam biasana enggo i lebe-lebe mimbar bagenda enggo nterem kita pulung. Enggo rende kita ras-ras, ersurak kita bagenda. Tapi situasi genduari enda la ka memungkinken si bage, maka uga ketedehen ateta e, ya, uga ketedehen ateta. Amin gia lenga banci kita pulung i bas Rumah Pertoton, tapi ketedehen ate e banlah i tengah-tengah jabu, i tengah-tengah keluarga ersada arih, bapa nande ras anak-anak, guna pulung muji gelar Tuhan. Gelahna ketedehen ate nandangi Tuhan, adina kin sedekah enda banci kita ku bas Rumah Pertoton, tapi i rumah-rumah kalak Kristen, terlebih i tengah-tengah rumah-rumah perpulungen GBKP Rumah Kabanjahe, marilah tetap kita ngelakoken kebaktin, sebab arah enda me maka banci ka kita ercakap-cakap pe, banci ka kita tetap ncidahken maka situhuna kita pe metedeh ateta kempak Dibata si erkuasa i tengah-tengah kegeluhenta. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, e maka ende-enden anak-anak si Korah enda ketedehen atena igambarkenna bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem. Bage me tedehna ateku Kam, o Dibata, muas tendingku man baNdu, nina. La ubahna bicara kita gia, muas kita, tapi la lit lau. Ya. Tentu enda sada perasaan si sedih kal siakap, bahkan banci perasaan sakit pe. Bage me pe situasi pe, i bas oratenta i bas wari sendah enda, suari berngi aku enggo ngandung nina, iluh ngenca si man panganku. Sebabna asum si e, Adi ende-enden enda jadi sada ketedehen ate bangsa-bangsa i tengah-tengah pembuangen i bas tabanen Babil, ya, tentu itokohi kalak i sekelewetna me ia. Ya. Sebabna prinsipna, adi bangsa e talu, Dibatana pe talu nge. Jadi ma prinsip enda nge si mberat e situhuna. Ya. Prinsip e si mberat. Prinsip jelma si nterem. Adi menang bangsa, Dibatana hebat. Dibatana banci berkuasa. Dibatana memenangkan ia. Sementara Israel asum si e, adina ia pe ibaba enggo itaban ia ku Babel, ku taneh pembuangen. Berarti apakah Dibata e nadingken ia? Bahwa Dibata e talu ka nge ibahan Dibata si isembah bangsa Babel? Nungkun me imbang-imbangna janah enda tuhu-tuhu berkecamuk i bas diri, ya, kalak Israel, i ja kin Dibatandu? Senina ras turang. Penungkunen i ja kin Dibatandu enda biasana jadi asum i tengah-tengah perbeben situasi kiniseran. Ya. I bas situasi kiniseran i tengah-tengah perbeben mekatep enda muncul. I ja kin Dibata e? Uga makana banci bagenda si jadi. Seh genduari enda pe i tengah-tengah situasi, ya, wabah Covid-19 ras Corona si mahanca kita la banci pe lebe pulung enda, seakan-akan banci jadi lit penungkunen. I ja nge Dibata e? Banci jadi lit i bas penungkunen, i bas perukuren kalak ngatakenca, uga makana la icidahken kuasa Dibata langsung i bas masa genduari enda, Ia sangat erkuasa, banci langsung ipelawesNa pe virus corona i bas doni enda nari. Tapi apakah Dibata nadingken kita? I bas situasi si bagenda rupa, doni enda, ya. Kekelengen ni Tuhan. Dibata labo nadingken kita i bas situasi si bagenda rupa pe. E maka perlu tetap ipeturah semangat dingen pengarapen bagi si ilakoken anak-anak si Korah. Mari sinen Pustaka Si Badianta i bas ayat 6. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole si engkelingi aku dingen penampatku. Ndai enggo ndele atena. Ndai enggo ka tangis iluh jadi panganna. Tapi kenca ia tangis e, kenca ia enggo ndele ate e, dungna ingetna, la kap sekali enda ngenca lit perbeben. La kap genduari enda ngenca lit kiniseran. Enggo pernah jadi kiniseran ras perbeben. Buktina kai? Labo Dibata nadingken kegeluhen kalak si tetap erpengarapen man baNa. E maka dat me sada titik terang. E me pengarapen. Titik terang e, e me pengarapen. Maka kepeken anak-anak si Korah nungkun man dirina sendiri i bas pusuhna, "Ue, engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap?" Dibata sajalah inganku erpengarapen. Adi Dibata ingan pengarapen, tentu tetap ngasup muji Tuhan, sebab i je lit pengarapen bahwa Dibata e me si engkelini dingen si nampati. Senina ras turang, perpulungen si nikelengi kami i bas gelar Tuhan. Gundari enda kai nge si mahanca ndele ateta? I bas paksa genduari enda, seh i bas wari Minggu sendah enda, kai nge si mahanca enda susah siakap pemikirenta enda, perukurenta? Ya. Adina kepanikan, ya, ntah gua nge enda penggejapenta ntah sada ras si debanna berbeda, atau mungkin karena media sosial pe enggo lebih tenang genduari enda, perasaan panik kerna virus enda, perasaan la tenang bagi sada bulan si lewat mungkin, genduari enda enggo reh urakna, e gia gua kin penggejapenndu kam perpulungen ni Tuhan. Sebabna ibandingken 2 minggu si lewat, melala kalak kumat asam lambungna. Melala ka nge si ia enggo jadi kurang kesehatenna. Engkai? Karena panik berita-berita kerna virus-virus enda. Tapi enda reh dekahna, mungkin karena media sosial pe lanai bo menerbitkan berita-berita hoax, berita-berita palsu, penggejapenta pe enggo reh tenangna. Jadi, mudah-mudahan tetap ertoto kita, penggejapen si tenang enda mahanca kamin gelahna enggo berangsur-angsur, enggo kamin banci ka enggo lawes virus corona enda bas doni enda, enda me si tetap jadi pertotonta pe. Senina ras turang, sebabna enggo melala imbas ntah pe dampak si banci jadi ku tengah-tengah kegeluhenta. Perdalinen kegeluhenta pe enggo ka lanai bo bagi biasa. Karena kesehatan pe mungkin, ya, enggo ka banci bagi si kurang. Karena ekonomi pe enggo ka banci terkena dampak. Mungkin enda banci jadi kendelen ate, susah siakap. Ya. Tapi mari sibuktiken perpulungen ni Tuhan. Ketergantungenta ras Tuhan mahanca maka kita tetap yakin pemeliharaan ras pengarak-ngarak Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Adi asa gegeh kengasupenta sidahiken dahinta, tentu lit dalan Tuhan mereken rejeki man banta. Jadi, sipetetap kinitekenta senina ras turang kekelengen ni Tuhan, bagi anak-anak si mbaru tubuh e lah kita, muas melihe kita, kempak kerembakenta kinirsadanta ras Tuhan. Bagi anak-anak si mbaru tubuh e erlajar terus, kita pe bage ka. Ya. Selaku kalak si enggo keke ras Kristus e, selaku perpulungen si enggo ngaloken kegeluhen si mbaru e, marilah tetap kita menggantungkan dirinta, dalam arti tetap kita tuhu-tuhu erpengendes man Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Dibata si masu-masu kata enda, mpengasup kita pe ndalankenca i tengah-tengah kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. KataNdu si meherga enggo ialoken kami i bas paksa enda. Tek kami kataNdu enda mereken gegeh si mbaru, semangat si mbaru ku tengah-tengah kegeluhen kami, perpulungen ni Tuhan. Bapa kami si ni Surga, alu penampat kuasa Kesah Si Badia e, sampati kami, Bapa, guna banci pe ndalanken kataNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Reh kami ertoto erpengendes man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Marilah perpulungen ni Tuhan radu ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak si tek i belang-belang doni enda. I bas kerina paksa nintalah dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Ersikap dage kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta enda, e me, Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. I bas Kitap Roma bindu 12 ayat 1b. Tupung si pepulung persembahenta, mari ras kita rende muji Tuhan, e me kap i bas Kitap Ende-endenta 264, Bagin si pemena ras si peduaken ipandu organis ras singerta. Ateku tedeh man bandu, o Tuhan, malem ateku jumpa si erkuasa. Aku megegeh i ras Kam, o Tuhan, sabap Kam me kapen uluh si ndasana. Kubegi kataNdu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku nehken peratenNdu. Terang kataNdu nerangi pusuhku, pusuh jadi senang ergia geluhku. Gegeh si mbaru berekenNdu aku, labo aku talu, meriah ukurku. Kubegi kataNdu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku nehken peratenNdu. Mari ras kita ertoto guna ngendesken persembahen ras siapatta. Ertoto kita. O Tuhan, Dibata Bapa kami, ise kin kami enda maka lit gegeh i bas kami lako mere man baNdu? Tangkas tuhu-tuhu igejapken kami, kula, tendi ras kerina kiniliten kami, ialoken kami i bas Kam nari. E maka, o Bapa, tanda meriah ukur kami, enggo iendesken kami sada bagin ku bas tanNdu. Pasu-pasu persembahen kami enda alokenndu, o Bapa, bagi bau si merim, si mehuli, janah si ngena iakap Kam. Dingen Kam si ngajari gerejaNdu guna makekenca i bas pebelangken Berita Si Meriah i tengah-tengah doni enda. Tambahi man kami gegeh, pengertin, janah pasu-pasuNdu, guna kami tetap ngasup ngendesken persembahen kami bagi si ngena iakap Kam. Bage pe Bapa, si tading i bas kami, ajarindu kami makekenca i tengah-tengah kegeluhen kami. Alu bage bas kerina pemereNdu si lit i bas kami, terpujilah gelarNdu si badia. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami, Tuhan, e me kap kerna kegeluhen kami. Tuhan tetap si masu-masu selaku bapa, nande ras anak-anak, tetap bereken kinirsadan arih i tengah-tengah jabu, tetap ibereken Tuhan kedamen. Bage pe Bapa, Kam tetap si mereken rejeki ku tengah-tengah jabu kami kerina ngawan perpulungenNdu. Alu bage Bapa, i tengah-tengah kegeluhen kami, tetap kami ertedeh ate nandangi Tuhan, tetap kami ersembah man Tuhan i tengah-tengah jabu kami. Bapa kami si ni Surga, ertoto pe kami, e me kap kerna situasi si genduari enda, si mahanca tetap denga kami enda harus menjaga diri kami, menjaga keluarga kami, memutuskan mata rantai kerna penyebaran virus COVID-19 ntah pe virus corona enda. Pedauhlah kearun ate ras kebiaren i bas kami, pedauhlah kerna rasa kepanikan, tapi Tuhan si mereken ketenengen. Sebab enggo icidahken Tuhan tep-tep wari kerna perkuah ateNdu. E maka, o Bapa, i bas paksa enda pe ertoto kami mindo perkuah ateNdu, o Tuhan, kempak doni enda. I bas situasi genduari enda kerna virus enda, bahanlah, o Bapa, maka tambah warina virus enda reh benena i bas doni enda nari. Ertoto pe kami kerna pasien-pasien si paksa genduari enda, ia iopname irawat ia kerna positif COVID-19. Berekenlah gegeh man bana, tambahilah kesehatenna, alu bage Bapa i bas pemulihenna pe ia, ia jadi saksi kerna perkuah ate Tuhan si enggo memulihken ia, si enggo mereken kesehaten man bana, maka banci keluarga pe tetap ermeriah ukur, terpuji gelarNdu si badia. Ertoto pe kami kerna kerina kekelengen kami i bas tim medis. Tuhan, Kam tetap si njagai ia, Kam tetap si masu-masu dahin si nidahikenna, terlebih i bas menghadapi virus si genduari enda. Sampati ia, o Tuhan, guna banci pe Kam si njagai ia, melindungi ia. Alu bage i bas dahin si nidahikenna, pelayanen si nidahikenna pe, banci enda tuhu-tuhu mahanca malem ate, maba kesehaten man kalak si enggo terkena virus enda, bage ka pe ia pe banci tetap pulung ras keluargana. Terpujilah gelarNdu si badia. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami ngendesken pemerintah kami, Tuhan. I tengah-tengah kuta kami, Rumah Kabanjahe, Kabupaten Karo enda, bage ka pe i tengah-tengah negara kami Indonesia. Tuhan, Kam si masu-masu pemerintah kami, si jadi wakil Tuhan, guna banci pe tetap mabai kesejahteraan i tengah-tengah kuta kami, i tengah-tengah daerah kami ras negara kami. Pasu-pasu pemerintah kami, o Tuhan, bereken tetap hikmat, bereken kepentaren si rehna i bas Tuhan nari. Alu bage Bapa, i bas situasi si bagenda rupa, banci radu ras pe kami ras pemerintah, guna banci sisampat-sampaten. Alu bage Bapa, erkelangken kerna pemerintah kami pe, terpuji gelarNdu si badia. Bapa kami si ni Surga, ertoto pe kami i bas paksa enda, o Tuhan. E me kap ngendesken kerina serayanNdu, tah pe kemahen Tuhan. Terlebih si ngelai tengah-tengah GBKP Majelis Runggun Rumah Kabanjahe enda. I bas situasi si bagenda rupa, o Bapa, guna kami pe banci tetap mpegegehi, terlebih i bas sektor-sektor kami. Alu bage, o Tuhan, banci amin gia la jumpa secara nterem-nterem, la gia banci jumpa i bas perpulungen jabu-jabu ntah pe kebaktin Minggu, tapi banci arah media sosial, mungkin arah WA, enda banci kami menyapa ngawan perpulungen ni Tuhan, gelah banci radu ras megegeh i bas menghadapi situasi si bagenda rupa. Ipasu-pasu Tuhan jabu kerina kemahenNdu, norana ras anak-anak tetap megegeh jadi saksi Tuhan, tetap ngasup jadi usihen. Alu bage Bapa, i bas situasi si bagenda rupa pe, tetap jabu kemahenNdu pe jadi jabu usihen i tengah-tengah ngawan perpulungenNdu. Pasu-pasu kerina jabu ngawan perpulungenNdu, o Tuhan. Kam tetap si masu-masu mereken kesehaten. Pasu-pasu Bapa dahin asa gegeh kengasupen si nidahikenna. Tuhan, Kam tetap si masu-masu mereken rejeki pe arah pendahinna, alu bage Bapa i tengah-tengah jabu-jabu ngawan perpulungenndu, tetap meteguh, tetap erkiniteken paguh kempak Tuhan. Gejapkenna Bapa kerna pengarak-ngarak, gejapkenna kerna pemeliharaan Tuhan i bas situasi si bagenda rupa. Bapa kami si ni Surga, bage ka pe i bas waktu si kentisik nari, i bas kerina aktivitas wari si sendah enda si nidahiken kami, Tuhan tetap erkuasa i tengah-tengah kegeluhen kami, janah Tuhan tetap si ngaturkenca tek kami si mehuli i tengah-tengah kegeluhen kami. Dage, o Bapa, endesken kami persembahen kami enda, ras pertoton kami enda, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata man kalak si erkemalangen man baNa. Sebab ietehNa i bas kai nari kita itepaNa, iingetNa me maka abu kap kita. Kalak si erkemalangen man Tuhan tetap ikelengiNa, kiniulinna tetap seh rasa lalap. Amin. Enggo sibelasken perpadanenta ras Dibata, mari dage ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta, i bas Kitab Ende-enden nomor 62, si pelimaken ras si peenemken enda ipandu organis ras singerta. Mari dage, ertoto kita i bas pertoton Tuhan, nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babai Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah Kam ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak. Dalankenlah si ngena ate Dibata, rehlah ku terang e. Gelah i je teridah maka kai si ibahanndu sue ras kai si ngena ate Dibata, janah alokenlah pemasu-masun idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.